la plainte du cyclope. Toi qui dans l'air léger lance d'un souffle pur la chanson de ta flûte en gamme vers l'azur, et qui, longtemps assis devant la mer sacrée, l'admire, tour à tour, rose à peine ou pourpré, quand le soleil se lève ou tombe à l'horizon. Ô toi qui, pour rentrer le soir dans ta maison, suis ce sentier charmant qui va par les prairies et qui s'arrête au seuil de ta porte fleurie, sache au moins être heureux de ta félicité. Combien purs et beaux tes jours auront été, car ton chien fidèle et ton troupeau docile. Et tu peux oublier que la verte Sicile, sous ses blés jaunissants et ses hautes forêts, en son sein ténébreux cache un obscur secret. Mais, dans le ciel noirci que son sommet embrume, regarde quelquefois, au loin, l'Etna qui fume. Et quelquefois aussi, lorsque tu t'en reviens, laisse aller devant toi tes chèvres et ton chien. Couche-toi sur le sol et pose ton oreille contre terre. Entends-tu qui, peu à peu, s'éveille et qui gémit et gronde avec un bruit d'airain, la sonore rumeur d'un écho souterrain? C'est nous qui, sous la terre émue à notre haleine, en cadence frappons l'enclume souterraine dont l'Etna porte au ciel la nocturne lueur. Nous sommes là, couverts d'une chaude sueur, occupés dans la nuit furieuse et sans astre, à fondre le métal que nos marteaux vont battre. Il court, fusible éclair, s'allonge et s'étrécit. Brûlant, il étincelle, et froid, il se durcit. La flamboyante orgie éclate. On est ivre de l'arôme du fer et de l'odeur du cuivre. Voici de l'or qui fond et de l'argent qui bout. L'alliage subtil les mêle en un seul tout. Notre peuple travaille, accouple, unit et forge. La colère à forger nous saisit à la gorge et nous gonfle le muscle et nous brûle le sang. Notre souffle inégal suit notre bras puissant, car de tout ce métal qu'il martèle sans trêve, s'aiguisent par milliers les lances et les glaives, et la bataille sort de notre antre guerrier. Notre œil unique, c'est ton orbe au bouclier, et nos torses fumants que la scorie encrasse ont servi de modèle à mouler la cuirasse. Et c'est nous, de qui l'œuvre obscure et souterrain, pour les villes aux dieux d'or fait des portes d'airain. Condamnés à la nuit, cyclope, nous aurions, comme d'autres, aimé le jour et les rayons, le soleil, la clarté, l'air vaste, la lumière. Mais notre race, hélas, de l'ombre est prisonnière. C'est ainsi. La sueur nous coule de la peau, tandis que court la source et glisse le ruisseau, furtive entre les joncs et pensif sous les chênes, et que la nymphe rit d'être nue aux fontaines. Le vent fraîche sécher nos corps laborieux. La terre est belle. Non. Les fleurs pour tous les yeux, multicolores et charmantes sont écloses. Un sang divin triomphe en la pourpre des roses. Mais l'œil déshérité qui s'ouvre à notre front n'était pas fait pour voir ce que d'autres verront. Et, lorsque l'un de nous en rampant sur le ventre, se hasarde au dehors debout au seuil de l'antre, le chien hurle à sa vue, le troupeau s'enfuit. Chacun en le voyant s'écarte devant lui. C'est en vain qu'un instant au soleil il s'étire. On a peur. Les oiseaux s'envolent et le rire des femmes s'interrompt en un cri. Et l'on voit, l'une dans le verger et l'autre vers le bois, se cacher l'icoris et courir galater. La flûte du berger se tait, épouvantée. Si le pas du cyclope a troublé l'air diva. Bien plus, les fondements et même les sylvains nous lancent des cailloux et nous jettent des pierres.
et notre œil attristé sous sa lourde paupière les fait rire de nous dans leur barbe. C'est vrai que l'ombre nous a fait rauque, gauche et laid. Le marteau a rendu gourde nos mains difformes, l'âpre feu nous accue le visage. Nous sommes tout haletant encore du labeur souterrain, et notre souffle gronde dans nos gorges d'airain. Laisse donc le printemps fleurir la terre douce, ne te hasarde plus vers ceux qui te repoussent. Bon cyclope, reprends en bas ton œuvre obscure. Le four ronfle, la cuve est pleine et bout. L'azur du ciel est souriant, là-haut, oblique d'or, ce soleil qui pour toi n'aura pas eu d'aurore. Retourne à ta caverne et rentre dans ta nuit. Descends vers la rumeur et descends vers le bruit. Il ne t'occupe plus de l'homme et de la terre. Sue et peine et parfois, pourtant, pour te distraire, songe que ton destin, noir ouvrier, est beau. Ô forgeron, tu as pour sceptre le marteau. Ta couronne terrestre est un Etna qui fume. Mais lorsque tour de bras tu frappes sur l'enclume, pense donc que tu fais aussi, toi, comme un dieu, naître des fleurs de flamme et des roses de feu.